Kipan doh tauvin chu Saikul, Saikul Bazar, Saikul Bazar. Chule Model School hi, Model School. Model English Higher Secondary. Chi hi le sir pa. Sir, tin wal tenga. Khaltui Coaching Center, chulai hi tuition class 10 le 12 la nom um le. Sir pa koma hi contact, nei contact thei uve. Tua hi chajang kaphah diu hitan, ipi boina um tam kakinga tauvin. Oh, ipi boina um ham. Oh, ima boina umlou dan hi lai la dunga hi shooting pat ding ti dan u le kilom thimin. Koi sa jong phatchom nom lou dan hi. Noi, camera mu khalou ho ahi ve. Athem u te. Shooting chu akipan tai. Ready? One, two, three, action! Lai la dung hi. Chajang phah masang hi, amun hi nop lheh jing e. Amun hi nop lheh e, nop lheh e, lhang akichoi sel jing e. Actress ho. Mai du. Lam, ka lam ti, lam ti. Akui, akui. Namu tam. Ngai tam. No, no. Ka va no he. Gollhang fel tah khat chu hung vai lhung kit te. Nop lheh, nop lheh. Hi le Naolen hi, Naolen. Acha, acha. Kengkoh ni gut dan. Keng ya. Keng ya, keng tul pan ama kila ai mi a. Keng ba bol he. Keng bon sop halo va. Keng ui ui di to. Keng ti ban nei jam. Tua hi kipat kit diu hite. Satin hin choipi vo gollhang ho. Nunga nu sa sa ta. Rehearsal kabol peh nu hi. Atu ding dan hiti hilou, hiti on na koi di di bo, hiti. Okay, ready. Ama teni tu ba ding. Hiti lang na. Ama lang hi ta. Three. Ama lang hin kati le na ta sa ka sa. One, two, three, step one. Gam ta kim ni mo na man ba. Na jong khat jong. Na jong khat. Na jao na koi. Na jong ma. Ni ka ta zo. Refreshment kibol pe. Come back, Pula. Come back. Amun ho hi nop lheh e. Phone camera hoilou jeh a hi boi jep. Oh, go hung ju in aboi lheh jeng e, boi lheh jeng e. Go jong chu ha ju lheh in, jong le shooting chu kibol jom nalai e. Ha? Genthei tah a, kim tah a kahin boipi u ahi e. Ipi soh ding ham kahelou lai. Kahung kile lang u. Hitia chu Chingdai lampi ahi. Kan tho phei phei u hi. Lim kikap ni ti ham. Aban ani kap jom kit na te mi khat. He, chi, chi. Chilo bo, chilo bo. Neo. Neo. Ahung kisoro te me, ajao lou lou na kisi ding. Asa na kijao te la pha dia. Oh, hiti ka pada. Ipi. Anu koma ke ka tau dong. Ipi bol sa go tam lai, ei kigol sa he. A test no. Chi. Phone hi na. Beta. Chu, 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 chu. Chi, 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 chi. Tua vlog ipi bol sa go na ham. Kahung kile u hita, tua cycle kan pha, cycle ka pha kit u te. Cycle mi ni thip chat. Ko u se kikha gam ta. Cycle bazar, cycle bazar hi. Mi ni thip chat ko jong kikha ta. Marble kichem ho. Oh, ho, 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 ho. Inlang jon, inlang ijot diu ham, iti diu ham. Dear, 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 dear. Oh, Rengpa Fashion Collection cha hi shooting kanei nalai diu dan ahi. Oh, jan jong ahitan. Oh, Rengpa Fashion Collection a hi shooting nei lai hi. Pam langa ka nga tho ta hi. Gilkel jong umin, lal jong a umin. Haum sila, retal thum li. Chi kichai chai leu ka chi diu hitai kihou. Hau tam tam sini. Na sit phara ta. Lha vah ta. Tol thei ta na. Tuchun ka kichai tauvin, inlang jon ding kahi tauve. Pung ijat tam? Pung 7 minute 23 ahi. Cycle la ka um nalai u hi. Ana nan ka chai uvin ahi. Lungset tah in like, subscribe, share nahin bolpeh uvin ahi. Chan chu tunia dinga vlog bolna chan chu tante. Chan chu ahi tan ahi.